Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah beberapa minggu kita tidak dapat bersama karena pemergian Ustaz ke Perlis dan selanjutnya meneruskan perjalanan ke Indonesia, baru saja balik 2-3 hari yang lalu. InsyaAllah kita mula pada hari ini 3 Julai 2022 bersamaan dengan 3 Zulhijjah 1443. Hadirin dan hadirat, khasnya Datuk, suara okey? Okey Ustaz. Terima kasih. Pelajaran kita pada pagi ini adalah nama Allah yang ke-21. Pelajaran kita pada pagi ini adalah nama Allah yang ke-21, iaitu Al-Basir. Setelah 3 minggu yang lalu kita bercakap tentang nama Allah As-Sami', Maha Mendengar. Maka pada pagi ini kita fokus kepada nama Allah Al-Basir. Apakah ada dalilnya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi tentang nama Allah Al-Basir? Jawabnya ada. Ini dia. Antara lain firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 233. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah bahawa Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi basirun itu maknanya Maha melihat. Diperkuatkan lagi dalam surat Ghafir atau surat Al-Mu'min. Pada ayat 56 Allah berfirman, Fasta'iz billah innahu huwas sami'ul basir. Dan mintalah perlindungan kepada Allah. Fasta'iz billah. Mintalah perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya dia, yakni Allah, Maha mendengar lagi Maha melihat. Innahu huwas sami'ul basir. Kita perkuatkan lagi dengan hadis yang sahih bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, menegur
sahabatnya yang berzikir dengan suara yang kuat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu ditegur oleh Nabi dengan menyebut, Ya ayuhan nas, arbi'u ala anfusikum, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, wa innama tad'una sami'an basira. Innal ladzina tad'una aqraba ila ahadikum min 'unuqi rahilatihi. Muttafaqun alaih. Apa kata Nabi kepada para sahabat yang berzikir terlolong-lolong dengan suara yang lantang dan kuat? Apa kata Nabi? Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, rendahkan dan jangan tinggikan suaramu. Sesungguhnya kamu tidak memanggil yang peka. Allah yang kamu seru itu tidak peka. Dan tidak pula ghaib. Ghaib di sini dengan makna jauh. Allah tidak peka dan Allah tidak jauh. Tetapi kamu memanggil yang maha mendengar lagi maha melihat. Untuk apa terpekik-pekik berzikir? Allah bukannya jauh pun. Lebih dari itu, Allah bukan peka pun. Sesungguhnya zat yang kamu seru itu, yakni Allah, adalah lebih dekat kepada salah seorang dari kamu daripada tengkuk kenderaan tunggangannya. Kalau seseorang menunggangi onta, menunggangi kuda, menunggangi keledai, kedudukan penunggang itu sangat dekat dengan tengkuk binatang yang ditungganginya. Allah lebih dekat dari itu. Muttafaqun alaih. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya dengan ikhlas Ustaz nasihatkan. Kalau selama ini berzikir, termasuk berzikir setelah selesai salat fardu, dengan suara yang kuat, lantang, sebagai imam malah memakai mic, loudspeaker. Tidak macam itu yang diajar oleh Nabi. Tidak macam itu sunnah Nabi. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, afdalu dzikri al-khafi wa afdalu rizqi ma yakfi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan, sebaik-baik rezeki mencukupi. Bukan sebaik-baik rezeki, bukan semakin banyak hartanya, bukan. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Apa yang kita perlukan ada. Tak semestinya ada simpanan dalam bank berbilion-bilion. Apalagi harta yang dimiliki tidak halal, hasil rasuah. Jangan terlalu cemburu dengan kekayaan orang. Sebab kata Nabi, sebaik-baik rezeki ma yakfi.
sebaik-baik rezeki, apa yang mencukupi? Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Afdalul zikri al-khafi. Nabi yang sebut. Allah yang sebut dalam Al-Quran dalam banyak tempat. Jangan kamu tinggikan suaramu ketika kamu berdoa dan berzikir. Cukup didengar oleh telinga sendiri. Lebih-lebih lagi kalau ingin mendapat fadilat amal saleh pada 10 pertama bulan Zulhijjah yang Nabi sebut sebagai 10 hari yang amal-amal saleh di dalamnya sangat disukai oleh Allah, yaitu amal saleh pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Kita hari ini hari yang ketiga. Jangan rosakkan amal-amal saleh kita dengan cara yang tidak ikut sunnah Nabi. Apalagi baginda menyuruh sangat, aksiru, perbanyakkan olehmu pada 10 pertama bulan Zulhijjah, takbir, Allahu Akbar, tahlil, la ilaha illallah, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah. Cara yang paling baik bila zikir-zikir itu dilakukan dengan suara yang rendah. Apa sebab? Sebab Allah tidak peka. Apa sebab? Sebab Allah tidak jauh. Allah sangat dekat. Okey. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna al-basir. Allah menamakan atau Allah mempunyai nama al-basir yang artinya maha melihat. Maksudnya, Allah mempunyai kemampuan melihat segala-galanya. Allah melihat berdasarkan keagungannya. Kita wajib menetapkan bagi Allah sifat melihat tanpa tamsil, tanpa menyamakan dengan penglihatan makhluknya. Penglihatan makhluk untuk jarak sekian sudah tak nampak lagi. Lebih-lebih lagi pada waktu malam. Tapi Allah tidak. Clear bagi Allah. Siang ke malam, petang ke pagi, yang nyata ke, apa yang ada di dalam batin, tersembunyi, semua Allah lihat. Tanpa takyif, tanpa menanyakan kaifiat atau hakikatnya. Jangan tanya macam mana Allah melihat. Yakini saja Allah melihat. Jangan ditanya bagaimana Allah melihat. Itu maknanya takyif dari perkataan kaifa. Tanpa ta'til, tanpa menolak. Oh tidak, Allah tidak ada sifat melihat. Bahaya. Tanpa tahrif. Tahrif maknanya tanpa dirubah kepada makna lain dari makna yang sebenarnya. Kalau Allah kata dia melihat, katakan saja dia melihat. Yang mustahak melihat Allah tak sama dengan melihat yang makhluk. Jangan tanya bagaimana dia melihat. Sebabnya kata Imam Malik, bertanya bagaimana sifat Allah, dia termasuk perkara bid'ah. Bid'ah maknanya perkara yang tak pernah berlaku di zaman Rasul. Sebab para sahabat tak pernah bertanya, macam mana ya Rasulullah Allah itu melihat?
tak pernah ditanya oleh sahabat. Kita pada hari ini juga mesti punya keyakinan seperti itu. Kita hidup, Allah hidup. Jangan tanya macam mana cara hidupnya Allah. Yang pasti, hidupnya Allah tak sama dengan hidup kita. Hidup kita bermula dari tiada. Dan hidup kita tak lama lagi akan tiada, yakni mati. Hancur jasad. Hidupnya Allah tidak macam itu. Jangan tanya lebih dari itu. Cukuplah. Allah hidup. Dan hidupnya tak sama dengan hidup makhluk. Dialah Allah yang mampu menyaksikan alam ghaib dan alam nyata. Segala sesuatu yang nampak dan yang tersembunyi, yang benar, yang besar dan yang kecil, semuanya nyata bagi Allah Subhanahu wa taala. Clear. Sebabnya orang yang kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar, dia tidak hanya baik ketika berada di khalayak ramai, tetapi jauh di oversea, tetapi jauh di outstation. Dia tetap akan jadi orang yang baik. Walaupun familinya dan kenalannya tidak nampak apa yang dia buat. Itu sebabnya apabila jadi orang baik, istilah orang kita kalau berjalan, semut pun tak mati. Kalau terpijak semut, semut tak mati. Saking baiknya. Tapi bila sedang berada di oversea, sedang berada di outstation, dah macam jadi syaitan. Buat suka-suka hati. Kononnya, orang yang dikenali, family tak nampak apa yang dia buat. Apakah dia tahu bahawa Allah tak nampak apa yang dia buat? Di sini perlunya kenal Allah. Tahu makna nama-nama Allah. Ada orang yang taat dalam bulan Ramadan. Tapi begitu berakhir Ramadan, dah buat lagi maksiat. Seolah-olah Allah hanya mengetahui apa yang dia buat dalam Ramadan. Di luar Ramadan, seolah-olah Allah tak lihat. Itu semua akibat daripada kecetekan, kedangkalan, makrifatnya terhadap Allah. Allah Subhanahu Wa Taala mengawasi seluruh makhluknya. Semuanya Allah pantau. Dia mengetahui pandangan mata yang khianat, kerlilan seorang, kerlingan, mengerling mata seseorang melihat sesuatu atau seseorang. Allah tahu dah. Apakah itu kerlingan biasa atau kerlingan yang mengandung penghinaan? Allah tahu segala-gala. Walaupun dia tak cakap. Tidak ada satu pun perbuatan hamba yang tersembunyi dari pengawasannya. Tidak ada rahasia yang gaib bagi Allah. Tak ada. Itu sebabnya sifat seseorang yang apabila ingin berkata tentang aib seseorang, lalu berbisik pada kawannya. Yang namanya mengumpat atau menggunjing. Mengapa berbisik? Apakah awak kira Allah hanya tahu bila awak cakap aib orang lain dengan suara yang kuat? Lalu bila awak berbisik-bisik, lalu Allah tak tahu?
Ini semua sikap orang yang tidak mengenali Allah dengan pengenalan yang hakiki. Jangankan berbisik-bisik, dalam hati pun Allah tahu. Hasad, dengki, semuanya itu tidak diucap, tapi Allah tahu. Ustaz yakin para jemaah semua sudah dengar, maaf, sudah baca. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Pembantu rumah atau maid yang selama ini jahat dengan anak-anak kita. Suka mendera, suka memukul. Tapi apabila dia tahu di segala sudut rumah ada CCTV, ada kamera tersembunyi, majikannya di tempat yang jauh dapat melihat suasana dalam rumahnya. Ustaz pergi umrah dalam Ramadan yang lalu. Ustaz pergi Indonesia. Ustaz dapat lihat, buka saja dalam handphone CCTV yang di rumah. Jangankan ketika berada di Perlis, ketika berada di Batam, ketika berada di Cirebon, Jakarta, dapat lihat dengan jelas. Sedang berada di Mekah yang beribu-ribu batu, itu pun kita dapat lihat dengan hanya tekan saja. CCTV rumah, segala pergerakan di halaman rumah, segala pergerakan di samping rumah, belakang rumah, dalam rumah, semua kita dapat lihat di sana. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalaulah begitu kecanggihan teknologi, sains dan teknologi bikinan manusia sudah sehebat itu, kita dapat lihat walaupun jauhnya, jaraknya berbatu-batu, beribu-ribu batu. Padahal itu hasil ciptaan manusia. Macam mana Allah? Macam mana Allah? Macam mana Allah Subhanahu wa taala memonitor? Tak dapat kita bayangkan. Lagi syok, lagi jelas, lagi clear. Oleh sebab itu, apa yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi, atau dalam bumi, atau di luar angkasa, yang namanya di dunia, sereka segala yang mereka buat dapat ditayang balik oleh Allah di padang mahsyar nanti, untuk disaksikan oleh semua makhluk yang menyaksikan. Mengapa tidak? Kalau recording di dalam ceramah ini online, dapat kita lihat balik nanti dalam YouTube yang tim kirimkan di dalam setiap grup. Itu bikinan manusia. Kita dapat lihat dalam YouTube exactly, serupa betul macam yang sedang live sekarang. Itu bikinan manusia. Macam mana bikinan Allah? Fikir. Sehingga kita hanya berbuat baik ketika
ramai orang melihat, tapi bila di belakang isteri, di belakang suami, di belakang ibu bapa, di belakang orang-orang yang kita kenal, sikap kita dah macam syaitan. Di mana iman kita terhadap Allah Al-Basir, Allah As-Sami'? Satu demi satu nama Allah mesti kita tahu. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Mengenal Allah ada dua cara. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna sebagaimana yang kita pelajari. Cara yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Antara lain ayat-ayat Qur'aniyah, sebab Quran adalah kalamullah. Sebabnya kita selain belajar Al-Asma'ul Husna, kita juga belajar tafsir. Tafsir Al-Quran. Jangan lupa nanti jam 10.30 kita akan belajar tafsir surat Al-Kahfi. Dari ayat 1 hingga ayat 8. Jangan lupa. Itu juga cara kita untuk mengenal Allah dengan pengenalan yang lebih tepat. Sehingga terbinalah iman kita yang akhirnya kita menjadi mukminat yang baik, yang layak mendapat redha Allah. Okey, sekarang kita berpindah. Jenis-jenis penglihatan Allah. Sebagaimana As-Sami mengandung dua makna, Al-Basir juga mengandung dua makna. Walaupun makna asal Allah Maha melihat, tapi makna Allah melihat ada dua. Yang pertama, dengan makna penglihatan Allah. Allah melihat segala sesuatu. Allah disifati dengan sifat penglihatan yang sempurna, yang layak dengan keagungan dan kebesarannya. Bukan penglihatan sebagaimana milik makhluk. Dulu ketika lahir tak ada kacamata. Setelah zaman kanak-kanak dewasa, makin baik penglihatannya. Umur 50, 60 dah mula rabun. Perlu kacamata. Ini penglihatan makhluk. Tapi Allah Subhanahu wa taala punya penglihatan melihat segala-galanya. Yang zahir, yang batin, Allah berkuasa atau mampu melihatnya dengan sejelas-jelasnya. Makna yang kedua, Allah Maha melihat, Al-Basir, dengan makna ilmu pengetahuan Allah. Masalah melihat ini dengan dua makna sudah tidak asing lagi dalam bahasa kita Melayu. Apa maksud Ustaz? Hadirin dan hadirat, betul tak? Melihat juga selalu disebut dengan memandang. Memandang. Ustaz melihat sesuatu, melihat dengan mata. Kadang-kadang juga melihat ini dapat dilihat dengan melihat dengan mata hati. Bukan mata kasar, tapi mata hati.
Pertama, melihat Allah itu dengan makna melihat sesuatu, sedikit pun tidak ada yang menghalang penglihatan Allah. Yang kedua, Allah melihat dengan makna ilmu Allah. Betul tak ada istilah? Nah, itu menurut pandangan Ustaz Anu. Pandangan. Pandangan betul tak juga mengandung makna melihat, memandang? Cuma bila dikaitkan dengan pendapat seseorang, kita selalu katakan itu pandangan dia. Pandangan aku, pandangan saya sedikit berbeza. Pandangan di sini bukan pandangan mata, tapi pandangan hati. Dengan makna ilmu pengetahuan. Yes. Cara mudahnya memahami begitu. Penglihatan atau pandangan Allah di sini dengan makna ilmu pengetahuan Allah. Dia menyaksikan sehingga apa yang terdapat di dalam hati atau batin seseorang. Inilah yang selalu disebut dengan basiratu ilmin. Basirah, iaitu penglihatan ilmu atau pandangan. Kalau kita kaitkan dengan manusia. Nah, sekarang kita berpindah kepada faedah beriman kepada nama Allah, Al-Basir. Apa faedahnya, Pak Ustaz? Kita belajar nama Allah Al-Basir. Kita baca sedikit. Di antara kebaikan atau kesan positif beriman kepada nama Allah Al-Basir ialah yang pertama, atau kita simpulkan, kesannya kepada diri orang yang memahami, mengimani nama Allah Al-Basir akan mempertingkat martabat ihsan dan muraqabah orang tersebut. Apa dia ihsan, Pak Ustaz? Apa dia muraqabah? Izinkan Ustaz menjelaskan dengan bahasa bebas. Menurut keyakinan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, keislaman seseorang ada peringkat-peringkatnya. Peringkat yang paling bawah namanya Islam. Orangnya Muslim. Peringkat yang lebih tinggi dari Muslim atau dari Islam adalah iman. Orangnya namanya mukmin. Nah, tingkat yang lebih tinggi lagi daripada mukmin ada lagi, yaitu ihsan. Orangnya muhsin. Muslim, mukmin, muhsin. Seseorang sekedar mengucap 2 kalimat syahadat, dia sudah boleh disebut sebagai muslim atau muslimat. Tapi imannya belum mantap lagi. Bila baru belajar rukun Islam itu namanya muslim. Tapi bila diikuti dengan iman, dengan rukun iman yang 6, yang kita belajar dalam buku akidah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman kepada hari akhirat.
atau iman pada Nabi, iman pada hari akhirat, iman pada takdir, baru meningkat menjadi mukmin. Walaupun dia mukmin lebih tinggi daripada Muslim, tapi kadang-kadang akhlaknya tidak baik. Akhlaknya tidak baik. Lebih tinggi daripada mukmin namanya muhsin. Nah, sekarang Pak Ustaz, apa dia muhsin? Tolong ingat balik hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tentang kedatangan seorang tetamu yang tidak dikenal ketika Nabi sedang bersembang dengan para sahabat. Tiba-tiba datang lelaki yang tidak dikenal. Digambarkan dalam hadis, pakaiannya sangat putih, rambutnya sangat hitam, tidak kelihatan pada wajahnya dia datang dari perjalanan jauh. Setelah memberi salam duduk di hadapan Nabi, digambarkan betapa dekatnya tetamu tersebut dengan Nabi, bertemu antara lutut dengan lutut Nabi. Lalu bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, khabarkan kepadaku apa itu Islam. Nabi jawab, bahasa kita, Islam itu mengucap 2 kalimat syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Lalu tetamu itu komen, sadaqta. Betul jawabanmu. Ini yang membuat para sahabat jadi heran. Termasuk Umar ibn Khattab yang mau berdiri untuk memukul orang tersebut. Dia bertanya, dia pula yang membenarkan jawaban Nabi. Seolah-olah belagak lebih tahu dari Nabi. Itu yang membuat Umar sangat marah. Lalu kata Nabi, jangan ganggu. Sebab Umar tak tahu siapa yang datang. Soalan yang kedua, akhbirni anil iman. Beritahu kepadaku apa itu iman, wahai Muhammad. Nabi jawab, kamu beriman pada Allah, kamu beriman kepada malaikat, kepada Rasul, kepada kitab, hari kiamat dan takdir. Lagi-lagi tetamu itu komen, sadaqta. Betul jawabanmu. Kemudian lelaki itu bertanya lagi, akhbirni anil ihsan. Apa pula ihsan? Nabi jawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Ihsan ialah kalau kamu beribadat pada Allah seolah-olah kamu melihat Dia. Kamu beribadat pada Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Dan andai kata kamu tidak dapat melihat Allah, dan memang tidak dapat pun, andai kata kamu tidak dapat melihat Allah ketika beribadat, tetapi kamu yakin Allah lihat kamu. Kamu dilihat oleh Allah. Itu definisi ihsan. Kita salat, beribadat, seolah-olah kita melihat Allah. Andai kata kita tak mampu melihat Allah, kita yakin Allah sedang lihat kita. Itu dia ihsan. Jadi peringkat ihsan ni peringkat yang paling tinggi.
ke mana-mana dia berada, dia senantiasa yakin bahawa dirinya dipantau oleh Allah, bahawa dirinya dimonitor oleh Allah, ke mana saja dia pergi. Ini namanya ihsan. Jadi beriman kepada nama Allah Al-Basir, dia akan membentuk jiwa seseorang, iman seseorang, dia akan jadi orang yang ihsan. Dia senantiasa merasa dirinya dipantau dan dimonitor oleh Allah. Sebagaimana mat pembantu rumah tangga tidak akan berani buat perkara tak senonoh walaupun majikannya tidak ada di rumah, tapi majikannya monitor. Jauh beratus-ratus batu, kadang-kadang majikannya tidak ada di tempat, tapi dapat monitor melalui CCTV di dalam handphonenya, sehingga dia takut untuk buat perkara tak senonoh. Macam itulah. Andai kata ada perasaan diri kita dimonitor oleh Allah, tak kira di mana kita berada, akhirnya kita akan jadi orang baik. Itulah yang dimaksudkan dengan ihsan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya sikap setengah-setengah orang kita, kalau sedang berada di Kuala Lumpur, keluar rumah, menutup aurat secara sempurna. Tapi kalau sedang berada di London, sedang berada di Sydney, sedang berada di Perth, sedang berada di Tokyo, sedang berada di Washington, dedah aurat. Nampak sangat betapa lemahnya. Betapa lemahnya iman seseorang. Seolah-olah ketika dia berada di London, Allah tak nampak apa yang dia buat. Itu bermakna orang tersebut belum lagi sampai ke peringkat ihsan. Belum lagi sampai ke peringkat ihsan. Tak ada ihsan. Itu sebabnya perlunya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Ustaz pernah berada di London beberapa tahun yang lalu. Masuk mall, nampak salah seorang jemaah dalam keadaan dah macam orang London. Maksud Ustaz tidak menutup aurat. Ustaz nampak dulu. Ustaz sengaja tak tegur. Begitu dia nampak Ustaz, dia menjauh. Mengapa takut pada Ustaz? Lihat, keadaan awak tidak sebagaimana di Kuala Lumpur. Yang perlu ditakuti itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sekedar hendak menjelaskan seseorang yang apabila memahami makna Allah Al-Basir, membuat dia akan jadi orang yang ihsan. Orang yang ihsan maknanya orang yang senantiasa meyakini dirinya dipantau dan dimonitor oleh Allah, tak kira di mana dia berada. Ustaz ada sebut di sini, al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ialah engkau beribadat kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya, dan jika engkau tidak dapat melihatnya, maka engkau yakin dia melihat engkau. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dari Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu.
Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surat At-Taubah ayat 105. Apa kata Allah? Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Firman Allah, katakanlah hai Muhammad kepada umatmu, bekerjalah kamu, beramallah kamu, maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang mukmin akan melihat pekerjaanmu itu. Dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui akan yang gaib dan yang nyata. Lalu diberitahunya kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Bekerjalah, berbuatlah selagi di dunia. Niscaya Allah melihat apa yang kamu buat. Rasulullah juga melihat dan orang yang beriman juga melihat. Kalau Allah melihat itu betullah Pak Ustaz, sebab Allah melihat segala-galanya. Macam mana Rasul dan orang-orang beriman melihat? Hadirin dan hadirat, di hari akhirat nanti semua Allah Subhanahu Wa Taala akan bongkar apa yang kita telah lakukan di atas muka bumi. Allah akan dedahkan sehingga Nabi akan lihat apa yang kita buat. Orang-orang beriman sekian banyak akan melihat, sebab Allah tayang balik apa yang dulu pernah kita lakukan di dunia. Malunya Pak Ustaz. Kalau yang ditayangkan itu amal-amal baik, tahajud kita, witir kita, puasa kita, zakat kita, infak kita, sedekah kita, alhamdulillah lah. Tapi kalau yang didedahkan itu kita minum arak, kita berzina, kita berjudi, meninggi suara pada mak bapak, malunya Pak Ustaz. Tahu tak apa? Tapi ada cara supaya amal-amal buruk itu tidak didedahkan oleh Allah. Pertama sekali istighfar atau tobat. Sebab kata Nabi, orang yang bertobat seperti orang yang tidak ada dosa sama sekali. Minta ampun pada Allah. Bila Allah dah ampunkan, Allah tak akan dedahkan perkara-perkara buruk tersebut. Dan yang ketiga, jangan suka dedahkan aib orang lain. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man satara ala muslimin satarahu Allahu fid dunya wal akhirah," atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang suka menutup-nutup kesalahan orang Islam lain, maka Allah akan tutup kesalahannya di dunia dan di akhirat. Kita tahu aib seseorang yang dilakukan sembunyi-sembunyi. Kita tahu. Tapi kita tak mau dedahkan kepada orang lain. Sebagai balasan. Walaupun Allah tahu keaiban kita, kejahatan kita, Allah akan tutup. Tidak Allah dedahkan di dunia, juga tidak Allah dedahkan di akhirat. Sebabnya jangan suka jadi orang yang suka menyebut kekurangan-kekurangan orang lain. Disebar-sebarkan. Sama ada dalam bentuk ucapan atau dalam bentuk WhatsApp, SMS, Telegram. Semuanya itu termasuk sikap mendedahkan aib orang lain.
Ingat selalu kaedah dalam ilmu akidah. Apa dia kaedah dalam ilmu akidah? Al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan daripada sisi Allah, balasan daripada Allah senantiasa bersesuaian dengan perbuatan orang tersebut. Apa maksud? Banyak berbuat baik, banyaklah balasan pahala yang bakal kita terima di akhirat nanti. Lebih-lebih lagi amal saleh dalam 10 pertama bulan Zulhijjah. Tilawah Al-Quran, zikir, puasa, salat, infak, sedekah, wakaf, birrul walidain, berbuat baik pada ibu bapa, silaturrahim. Kita akan dibalas oleh Allah dengan kebaikan pula. Tapi sebaliknya, bila kita buat jahat, antara lain buat jahat itu suka menyebarkan aib orang lain. Sebagai balasannya, aib kita juga akan Allah dedahkan nanti di akhirat. Badan muka. Kalau tak mau, tolong jaga. Itu sebabnya kata Nabi, adminni ma baina lihyaik wa fakhzaik atau rijlaik admin lakal jannah. Apa kata Nabi? Berilah jaminan kepadaku apa yang terdapat di antara dua janggutmu. Dua janggut maknanya misai dan janggut, yaitu mulut. Di dalamnya ada lidah. Satu lagi, jaminkan juga kepadaku apa yang terdapat di antara dua pahamu, yaitu kemaluan. Zakar laki-laki, faraj perempuan. Jaminkan kepadaku penyalahgunaan mulutmu dan penyalahgunaan seksual kamu. Admin lakal jannah. Aku jamin untukmu syurga, kata Nabi. Kalau tak salah sebulan yang lalu kita ada sebut. Kita telah belajar topik manusia masuk neraka karena lidah. Tak jaga lidah, tempatnya neraka. Jadi, kembali kepada persoalan. Macam mana Pak Ustaz ayat itu menyebut, beramallah kamu, niscaya Allah lihat, Rasul juga lihat, orang yang beriman juga lihat. Dengan makna itu, Allah akan dedahkan semua yang kita buat di atas muka bumi, di akhirat nanti. Sehingga selain Allah, Rasul juga nampak. Orang beriman juga akan nampak. Tak mau itu semua didedahkan. Pertama sekali taubat. Yang kedua, perbanyakkan amal saleh. Dan yang ketiga, apa dia yang ketiga? Jangan suka mendedahkan keburukan atau keaiban orang lain. Sebagai balasan, Allah juga tidak akan dedahkan kesalahan-kesalahan kita di akhirat nanti. Nah, terakhir, jika disebut bergandengan, selalu dalam Al-Quran Allah sebut As-Sami'ul Basir. Allah itu melihat, Allah itu mendengar lagi melihat.
Walaupun masing-masing nama Allah tersebut mempunyai keistimewaan tersendiri, namun apabila digandingkan antara Allah Maha mendengar lagi Maha melihat, lagilah membawa makna betapa sempurnanya penglihatan Allah dan pendengaran Allah. Kadang-kadang manusia dia boleh mendengar, tapi matanya tidak begitu awas. Kadang-kadang manusia matanya bagus, penglihatannya, tapi pendengarannya kurang. Malah ada manusia kedua-duanya tidak function, buta dan pekak. Dan tidak mustahil manusia juga ada pendengaran dan penglihatan, namun demikian, pendengaran manusia sangat terbatas. Untuk jarak sekian kita sudah tak dengar lagi apa yang orang cakap. Walaupun kita boleh melihat untuk jarak tertentu, pandangan kita sudah tidak dapat lagi melihat. Tapi Allah tak macam itu. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala buat penafian terlebih dahulu, baru isbat. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Maksudnya, dalam agama ini, khasnya dalam ilmu akidah, penafian hendaklah senantiasa disebut terlebih dahulu berbanding isbat. Ini sama dengan konsep la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah. Itu penafian. Tidak ada satu pun Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Baru isbat. Sebagaimana zikir yang dianjurkan oleh Nabi. Subhanallah terlebih dahulu. Baru Alhamdulillah. Subhanallah maknanya Maha suci ya Allah dari segala keburukan, keaiban, kekurangan, kecacatan. Maha suci ya Allah, subhanallah, walhamdulillah. Baru isbat. Segala puji milik Allah. Senantiasa macam itu. Termasuk ayat ini. Asy-Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai' wa huwa samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Betul tak itu penafian? Tidak ada satu pun yang serupa dengan Allah. Dan dia Maha melihat lagi Maha mendengar. Dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Itu isbat. Kedudukannya sama dengan la ilaha illallah. Kedudukannya sama dengan subhanallah walhamdulillah. Sebabnya diingatkan sekali lagi para jemaah, keimanan seseorang muslim, mukmin, belum sempurna. Kalau dia hanya mengisbatkan atau meyakini Allah itu Tuhannya yang berhak disembah, belum sempurna. Andai kata dia tidak terlebih dahulu menafikan semua Tuhan-Tuhan lain selain Allah. Sebabnya kata Nabi, apabila kamu sedang berjalan lalu melihat rumah ibadat orang-orang kafir, gereja ke, tokong ke, patung Buddha ke, patung di depan batu kef ke, kata Nabi, angkat satu telunjukmu, mulutmu sambil melihat rumah ibadat orang-orang kafir, mulutmu sebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah
semua sembahan-sembahanmu itu dalam hati kita kena sebut. Dalam hati semuanya itu tidak patut disembah. Patung ke, kuil ke, tokong ke, salib ke, semuanya tak berhak disembah. La ilaha illallah, kecuali Allah. Tanganmu angkat. Itu sebabnya kalau kita sedang jalan-jalan dengan anak atau cucu yang tidak tahu sejarah ini, tak mengapa, ajar saja. Begitu nampak gereja, tokong, atau patung-patung yang disembah oleh orang Hindu, suruh anak dan cucu dalam kereta, sebutnya, angkat satu telunjuk. Sebut, La ilaha illallah. Mereka akan ikut. Walau mereka tak tahu. Setelah anak dan cucu nanti dewasa, dia akan jumpa ceramah seperti ini. Oh, patutlah dulu opah atau nenek, ayah, abah, ibu suruh kita angkat satu telunjuk menunjukkan Esa, Allah yang Maha Esa, tauhid, sambil melihat rumah ibadat. Oh, ini rupanya sejarahnya. Nabi ada yang sebut. Nabi yang sebut. Bila nampak rumah ibadat non-Muslim, angkat telunjuk, sebut La ilaha illallah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Boleh, Dato'? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada pagi ini kami telah belajar nama-Mu Al-Basir. Setelah kami belajar nama-Mu beberapa minggu yang lalu, As-Sami'. Rupanya dengan dua nama-Mu ini, As-Sami'ul Basir, hari ini kami dapat memahaminya lebih daripada sebelumnya. Malah lebih daripada itu, kesan daripada pengetahuan kami terhadap nama-Mu Al-Basir membuat kami akan senantiasa berusaha untuk menjadi insan yang ihsan, iaitu tahap yang tertinggi, melebihi daripada sekedar Islam dan iman, iaitu ihsan, iaitu di mana saja kami berada, kami senantiasa merasa kami dipantau, dimonitor oleh Engkau, ya Allah. Oleh sebab itu, ampunkanlah segala kesalahan-kesalahan kami yang telah kami lakukan pada masa-masa silam, sehingga Engkau akan tutup segala kesalahan kami, tidak Engkau tayangkan di padang mahsyar, yang membuat kami akhirnya menjadi orang yang malu karena dipersaksikan. Selain daripada itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa menyembunyikan keaiban-keaiban saudara mara kami yang kami ketahui. Apalagi perbuatan jahat tersebut mereka lakukan sembunyi-sembunyi. Sebab Engkau telah berjanji melalui lisan Rasul-Mu dengan menutupi kesalahan orang-orang lain. Sebagai balasannya, Engkau akan tutup kesalahan kami di akhirat nanti. Engkau tidak tayangkan untuk disaksikan oleh orang ramai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jazakallah. Bagus. Wassalam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan Ustaz dan penganjur. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan untuk maklumat, minggu hadapan kita tidak ada kuliah subuh. Sebab hari itu menurut kajian atau ketetapan kita akan berhari raya Idul Adha. Tak ada kelas kuliah subuh pada Ahad akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.